Jones, hir ac yn uchel, ond dim bellter â goset yn unig. Kenny, Owen. O tuag at Rittenberg, mae'n mynd Rittenberg! O! 1 munud ar 20 wedi mynd, mae'r tîm cartre ar y blaen ac am symudiad oedd hi hefyd. Kenny, Matty Owen yn hollti'r amddiffyn. Y bêl yn berffaith a Rittenberg yn darfod yn dda. Cartwright. Jones. Mendes, cyfle i glirio, ond Cyrsio'n gryfach. McCormick oddi ar ei linell. A Cyrsio! O dyna chi gol gan Ryan Cyrsio! Ac mae o'n mwynhau hwnna'n dydy a phob hawl i wneud hynny hefyd. Mi welodd o McCormick oddi ar ei linell. Ac mae'r Derwyddon yn dyblu mantais. Tafliad i Aberystwyth. Baines. Mark Williams. Williams! Ac o'n unllam Aberystwyth yn ôl yn y gêm. Gol gyntaf Mark Williams dros ei glwb newydd. Ac am gol oedd hi hefyd. Yn troi ar y foli i gornel y rhwyd. Edwards. Fel ar draws y cae tuag at Baines. Marsan yn gryfach. Dim trosedd yn ar dyfarnwr. Chwarae Uwch yn eich blaena. Ar bêl tuag at John Owen. Owen. Kenny! Mae dair gol i yna, Dave! Mae'r chwiban yn mynd, mae Jack Kenny'n cam sefyll. Wedi symudiad hyfryd lawr y chwith. Groesiad yn berffaith, ond Kenny yn mae o'n cam sefyll. Mendes. Cartwright, y tro cynta. Owen. Rittenberg. Ond mae hwnna'n bas hyfryd i Kenny o'r sgil gan Kenny. Arbediad gan McCormick, mae'r bêl yn rhydd. Jack Kenny ac arbediad darall gan Terry McCormick. Jones. Aberystwyth yn chwilio yn ffordd yn ôl i'r gêm. Mendes, dim cweit bydd o'n brial i wneud, dwi'n meddwl. Walker. Yn ceisio gwneud lle i'r Gydion gwneud hynny dros y bar. O Declan Walker o fewn modfeddu i union i'r sgôr. Walcott. Yn syth i Cyrsio. Pysgorskis yn gwneud yr hediad. Mae'r bêl drosodd i'r eilydd. O, dyna chi. Ffordd i sgorio'r drydedd gol i'r Derwyddon. Efallai na Pysgorski geith y clod i gyd ond drychwch ar y bas yna gan Ryan Cyrsio. McCormick ar gigol. Baines. Walcott. Dwi'n misio'r bêl yn fanna. Arsan. Sa gyfle i'r Gydion gwneud hynny. McCormick yn ei throi dros y bar. Yn y munudol ar gêm. Derwyddon yn dal i chwilio am y bedwaredd gol. Owen. I chwilio am gymorth. O'r groesiad. Tuag at Pysgorski. O heibio'r gol. Wel am gyfledd hwnna i Pysgorski. Os oedd hwnna ar y targed, do'n am gobaith i McCormick. Ond dwi'n hapus, wedi cael ei gwenu ar yn neud hwn lot, ond yn y gweithio'n galed heddiw. Ac dwi'n meddwl ni'n heiddi ennill y gêm hefyd. Da ni eisiau mewn geiriau. Da ni wedi, yn bersonol, da ni mewn eiliadau wedi gadael ni hunain y ddawr. Mewn possession gyda ni hanner amser, siarad, newid patrwm dipyn bach, a da ni'n cadw bel am 15-17 munud, dyn nhw wedi dod i hanner ni, a un cic mawr, a beth sy'n cochi gêm ar hynny. Pwysig iawn bod ni'n cael y 3 pwynt i creu y gap na rhwng ni ar 2 gwylod, ond mae'r hogydd rhaid massive o shift yno ac mae danos ar y card bod ni wedi cael y results yn diwedd. Mae rhaid ni ennill mwy o gemau, fel i dweud yn y papur, dyn ni wedi gwneud digon dda blwyddyn yma, ond heddiw ni wedi dod â pobl i ffwrdd y banc, ac fel chi'n dweud, mae wedi gwneud beth ni wedi gofyn nhw a gweld y gêm allan, so neis i cael hwnna heddiw. Yndi, da ni'n gwybod lle da ni. I fi'n bersonol, i aros i fyny peth oedd y peth mwyaf. Dwi'n meddwl, da ni'n iawn, blaw. Pryd mae'n ar 7 spots na i gael dal i fod i gwffio amdan. Fe nath ni chwarae Cardiff metro dwytha, oedden ni'n am hanner awr oedden ni'n wec tîm. Eto nath ni'n golli 1 gol i mewn a wedyn penny lawr a wedyn na fo. So bach o hyder yn y tîm eto heddiw, gweld y gols mynd i fewn. Weithiau da ni wedi chwarae'n reit dda heno. Just da ni'n cael 'di ffeindio fel 'na.